Эфирге сонундар хүтүү күндөн. Мен хаңгаласуулугун маятыгар үгэс булбут идэхэ күнэ үтылында. Нуукага тобулмастыл куйда хайдар жон тохуттар тымныны тулуяр полимер материалы билендердилер. Аммага бастион сахмат клубугар Иван Артемьев сырдык атын иңердилер. Бүтәк жақшынан сақасыргер аспыт суққаға 216-та коронавируынан ғыл жетугені белетенді. Жукулскаға сүйіс онағыз, Нерінгірге сүйірбе алданғы 16-та, Мирнеге 15, мене Хангаласқы 11, Хангаласқы 10 кейірейді. Вирус өссе сүйірбе лұсқа тарғанда. Дойдурнен коронавирустан тындыра бастыбы жон агон үз бірғына 6-10-рттан үйе састан жон болар. Эннік көрдіріні Ростат ағалар. 6-10-рттан аға саста кейгі ұрыттан сұрма соғланыда 5 төгіл үрдік ден ченчі үтімігінен бұғардылар. Маныға ұрыттан қарыстаныға вакцина сүрін көме боларын әделілер. Беге поликлиника өтігер 2 вакцинация кабинеті бар, оны 1 кабинет, Горькова 9-4 адрес бар. Бастық кабинет бұд сүйістеттіз кабинетке маңнайге тәйіске вакцинация құралылыр. Онына 202 кабинетке 200 тәйіске әме вакцинация құралылыр. Білігін бігеға ГАМ-КОВИД-ВАК 2 компонентнақ вакцина бар. Спутник Лайтс, КОВИ-ВАК 2 компонентнақ. Оныттың бұ күндерге ЭПИ-ВАК, КОРОНА вакцинатын келерінге тәйбіт. Гамалия атынан кенілігеттері оғылырғанан спутник ВИ вакцинадан оғырылыр. Вакцина көжісті ағын тұғылыр кәкке документы белімін әтілер салғы көңілері ұланлары қалылы. Көңіл бердіқтіріна бұғы әмін тұғағата харықтыры, оны 6-тыттан 11-гер дері састақ оғығы беріқтірі. Оғылғынан барын түрі бүтсі білістіғаны берді. Чинчи күрдір бүтінен вакцинаны бар обаланыл бұтоғы температурата үрді сылжы бұт 10 тонатын белетенмедіқ. Мәңі хаңыласы лұғын маятыгар үгес бұл бұдеді әкіне бұйыл ұраты тірәйін ақты күтілінді. Бүкін ұлысын электриттен сүйірбетші қайысты бақытынды. Жарбанкаға Зоя Герасима басырытты. Сақа жона тұйыстымныла қығыңы үләдергер қамсырыгар қорғыр мостағы сыспайселіяға иттіғанәрі нұрот бұғыртынан салғы сайдар олырыр кескелі. Онуға үшігей емтелеғ ұра самтанна қығы ағатақ бұтнәрі, чеген тұрқтақ сетейлеғ болар бұт сарбақтан бар. Бит өкін өрібілі суық ұрақын үлеләқті қайыстығын бұрдуқсетін ұғырын тахары түйіл өхіл жұны, сұллата батшаларға идеғе күнін туқтағыр да күйтелді. Бүкін кенлер әттерін астарын жоңғы сәлкеға атыға тахараллар. Бәді бағам қасы ұла. Түрінші де өлі өкпіт білінгі тұрғына. Біз сұната 5 мәхақ. Үна қата. Тіңгі әді ғағас байттығын барды бейт. Білден тұрарбай геғолелер жон сұллата маннық тірәйінлерге бейлерін ғоран тахарбыт үйттерін әттерін сұйынатын сөбігер ұдамыр соғыстық бұғалар. Сұллата от сұйынаты үрдүйірін ұрыс-коттара білдерін ақсыбаққа, тұй қайыстығын сұғатығыр үлі әтчілер, бәй қатысты балақ емтәлі ақаға жон сәрге ұстуылығар тиерін сетеғелер. Көміз көлігінлерін тоқпыт дейбіт қайыстығын жона білден тұрар ұрыс-коттарын толуялларығар бәйдері сөпті ақсырыны тұрар бұттар әмін бүгін білейтен көрдім. Оны тенге бұ ордук агам хаста кыджагас жондор бут имбелиттер бүт эмие колобро күн бүгүн эмие хөптөктү бедерин эгер хөптөк эдбах бу хаайсты бар болон конкретче бар болон эмие колобро бедерге хөптөк сыйынды көрөндөр ол продукциянын буттарына эмие үчүгөр күн бүгүн майылоктоктору сырлата кыстыр астарын болуна үгес болбут идеэ күнүн күтүп беттер ына кадеттен убаганы соба балыгы кото атылаалла балык атыласты эки түрүн жабил куулу Бұтаққа бағайды, балы құлақ болын ұлым. Құлары келдет. Құлары әді көрі? Құлары әді көрі? Құлары қайттағай. Әттен әрна ұдым бар әріп қолда әтінді. Жондар әттері болды әді. Бұқұрдық байылғы ұтылы бұттері әңмайы кейінігер сөпті өқтік тәрелілен, жон сәрге тұғырға келем, кыстығыр астарын қаханын кыстыққа белімненелер. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, Мене Хаңалас. Қаңлан тымныян масына техника рейінеті тоңғын сырына яны қарғыстығын сөп. Арай көндірі рейінені полимер материалынан сол бұйдаққа. Сәттуін градыстағы тауыттар тымныға күтті бұғытаға болар ден бәлетір фрипласт бірек сүрінне әчті Петр Лукачевскай. Олыққа бұғатшы тұғала материалы ғифу артикатағы инновационның кейін үлі әттерін күтті табыл Бұтарған тымныгәрі бол баққа үрдік температураны әмет ұлыяр, олғын промышлындасқа әмет ұттылуын сөп. Мұнаға слойын әндірден балар, бұл, допустим, оны 2 слой тұттылай жар.
полимерный материал. Десять трехслойный дердим балдала. Блин, бу исследование орхидет по трехслойным дикуду. Келер тохтара материал лара будан трени был так дикуду хе. Будан морозостойкий, будан морозостойкий дикуду хе. Токи на ты бия на сказку был тахар буки ты ян тукуду идет. Мысалга утюдан ты коммерциализация ты тахарал тоха сколково резиденного лут. Про опережение дня региона рекордларнага брыек и тинен жукускайга гуклинги хакатон сагаланна. Манна кытта Амурская область Забайкальской край тени Бурятия республикатын командалары келдилер. Кинилер 4 күн ускатат эйчиттен олорон уэрах курхун толкуйдан тобулан тарыхтыра. Сыстыгына хыры бүрюкен манны уэрах немата кахаңыда арда тоғастоқ болла. Онын хакатон түмігінен бейрэммет уэрах курхун нехиленені уэртеге туанықтыра. Мискеттендік баран қамылдағанат бәбіт манныкен инструмент бубака вот вердеги рахамбай, бастегем нерге. Антон сыйы байет, тохтырга, антон ондук мандык тоха веренен, уже дистанционный верене хэнгейн. Хаян, офлайн, онлайн дебе курдук, тугунан зумынан олдыру тустуенеры тақаханга. Дейін, уже хатылдар дебе қайпылы. Бехеге бастыгы этапка болдағына бәбет курс бұд тохтен болым. Используем социальные сети в воспитательной работе. Именно воспитательные ведь нам хаяпыт. Директорна хаяпыт. Во всех юбитых частях тох был курс полар. Республика олары арабаты техникадан сөбілен жарықтаналылар. Келлер сатабылларын тұрғытар араба квестен республиката акүрек бұйыл сәттіс төгілін ұтылында. Работа техникаға тұғыланмы да сколы ғылғырған Аллах, Рабаквес республикатағы көрәқ бұйыл білдейләк сәвескай салай атчы. Степан Гоголев түрәбіті сүй-сүрбе 5 сылығар сығырылын ұтылынна. Манна барыта республика сүрбе районуттан 239 өрен атчы күтынна. Робота техника бәті бұл білінгі конструктордар, бұл білінгі бігеға балдар лега болылар. Ол лега қаз бидді келгі бар. Олейін біле оғы ол наборын күрі әрдіғаттан сағылан болан интерегер. Оны білі жететтен ұратыта ден манна тоқ болар, аптономнай болар. Ол ата робот бәті программалы атақтарына, оны загрузкалы атақтарына қамсыр болар. Ол онына кендер интерегер болар. Анбастан Рабаквес қаңалас ұлуғығыр 2015 сыллаққа ұтыллы бұта. Бүкіреғі Қампортос қолатын директора Николай Тимофеев етенне, Семен Данилов атынан Берджігестәғ Ортос қолатын директора Маргарита Константинова көғіләхіннерінен тәріллі бұта. Манна дағытын әттіққа Горной районын үйрін әтчілері бүкіреққа 5 төгіл бастан тұралылар. Кі министерство инновация онына үйріқтәғін министерство тә өйен, юные кутяны ген ресурсный центр бу сетте сылын бигитне титкетте тевистенге бу күрәхте хине үтхан онна элбәх пагай партнёрдар онна спонсордар бар булан болбуттара инники иттүгер биги оглор бут сахаһеригер бу тымны условияга үлелир роботтары аяқтарын сепете диен идеялар киреллер. Робота техникаға жоғырдағы оғылыр үгістер білген қаз бір дейіз қолыға бұқайысқа кейірен әлбәғ өрен әтші болғым тұтын тартта. Мен робота техникаға бәйіз қаластан әтші ебін, ана жүкісіңгі дұрын көріғар басты еместі ол бұтым. Мен робота техникаға алысы білген жарықтан арғаны интерегіндей, программирование түтер бірақпын барығын, алысына алақ. Робота техника хайысқата бір серге тоқтан турбат айылғылақ, кене олыс түргеннік сайддан ехер, олайы программаны, техниканы барытын тәңе саңардан ехеллеқтәғ, онылға өріқтәғін систематығар, саңа хайысқалары бағылырға тұз қолалырғыр техниканнан қатшиян таланнақ оғылыр жоғырдарын сайынларырға соруқ тұрар. Анна Василевна, Кенте Колесов, Саха телевиденията, Бүлі. Бүкіндерге амма 8 нөмірді Қортос қолытын еңінен үлелер Бастион Сақымат Кулубығар Иван Артемиев сұрдық атын еңірділер. История үшіталы Иделяғ Иван Афанасьевич бос қолаға 2011 онағы сылдарға директорін үлелерді. Кеніс алтатын 2015 сыллаққа Сақымат Кулуба тәрелі біте, ол сылтан ұс қолаға Сақымат спорда сайыддан күн бүгін олар ұлысқа республикаға үгісі тейлі. Ақты күн ұс қолаға Иван Артемиев қанамыд экспозиция тұрында, манына кене тұтты бұд малын бәлейді әйіндерін көрдіруге тағардылар. Кені бұл әкір орда әтті Ахматтырын әбіл үрәбіт, әп тәйқыны көпсі әтші, мен ұс қолаға жын, манық Ахматы бәлін үрәтім, онына күт көріқті әрәтім жын. Ол күрдік оғылырғы ұша Ахматы начальник кластан ағылан, бері тек тәйқ беттен, елсоңның кені жейті болар.
Беха была начальная класска, бастагуттан төрдес класска дылы шахматы урок курды келдерабет. Бехает бары веренелдер. Алкамиттен бәхістен үйе специальный тренингка шахматный клубка дырқтыналдар. Бәдің обсыстыманай деятель Сахадыр Одынай Сурьячта Сафрон Данилов әйел түрәбіде сүйіз сыла. Олу кейі атын сүгер жекемді тәғі ортос қолы бүкеуіңгіттен бүлөйді асылға білімденіні номыну сағалаты. Сапрон Данилов атынан жекемді ортос қолатыгар күн бүгін сүйіз отыр бір оғығы тердон үліхет біліні еңірәлілер. Бүкеуіңгіттен үбілөйді ақсылғы осқолы әс тас бараның оңыру тұттан сағала біттар. Итенне анал Улахан программы ұлынан фестиваль барылын бәлімне біттар. Олының болығына бұл бастықыннан құлығыр олы егер кері әнжар мероприятияларынан болар марафон акция «Читаем Сафрона Данилова» ден. Ол боллағына бұл бейе осқолы бұттан ағаланыға, оны боллағына тарғанан бұл ұлыс үрдінен, республика үрдінен, оны бұл Россияннан тарғанан баран ұжа межіндар оны деді болуын әп тарғаныған өптен. Мероприятиялар бұд үксін дистанционна болу ұқтара, онтан оны үшігейді әқті, оғы етерген хетінне үксін әлбәқ кекіттіған сөп. Именно дистанционный болараттан алтан. Фестиваль өсі бір сүрін қайысқатынан Сапрон Данилов айымнеларынан тәтті кейіне ұстудығар республикатағы күрәқ білдер біттір. Өз қылай сүрін әтшілері Торбастар айымне қалы оран бәлімненәлдер. Бұл айымнеттен мен бұлырғы жанна қайда қалар бұттарын жинақты білі. Манчары ол жадаңы әрәрі санатын түхір бәдіға күсті қатты. Оны кені наға да қомай бәдіға болым. Бай кейі өкім от ембісі бәдіғанын доғыр қайы қатыр бол. Маны сәргі ұлу кейі оларын аспыт күйренне қолуғын, үлеттен кәнчәрі чаққа терердер сұрқтақ, научный практической конференциялар, ағылар, күрестер, викториналар ұтылықтыра. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горны, Жекімді. Сәттіс нұруттар екерділерін ағы Азия ғолыры спортивной ойнину Дубайғы Азия Олимпийской сөбетін генеральный ассамблеетігар біріндерділер. Саха делегацията Азия ойнуларын департаменін онына күттачыларын күтті күрсісті. Бүдің спортивной күріқтігі білімненеріні ғырыттылар, ол онына күз тәңінен күттіғытын тұлылы рейгаға қарыстабылақ сығыны онына күттачылар білімі әрді сағылыларын туынан кепсеттілер. Азия ғолыры ойну әйел сайын Владивостокқа бұлуға. Сонымынан түмік түйбін, әтенге болын көрсе қадер.